Hello guys, the walang bird. katao-tao Just dito, wait. no? Look, Sa look. park. Don't go. Wait. Walang katao-tao siya. Lalaban sila dyan. Pwede na, abudi. Yan, dahan-dahan. Abudi! Dahan-dahan yung pusa, no? Yan. Kainis ka dito. Bapatrip. Yan naman siya, Abudi. Yung pusa, gustong-gusto niya kunin yung ibon, no? Wala kasi tao dito. Hindi kasi das. Oh, si ibon. Yan. Oh, relax na. Yan. He catch the bird. Oh. Walang katao-tao dito. Yan naman, no. I-video ko yun. Yan naman, no. Kawawa naman si kuya. Abud! Yan si, No! yan si kuya, kawawa. Na broken heart. Punta lang, nag-release ng depression. Depressed siya eh. Kaya pumunta dito. Kawawa naman. Ikaw kasi, nainis to yung pusa sa'yo. Pilipino yan. Yan ako po dyan. Iniwan ng asawa. Gagawa kwento eh.